Ik rin elke dei, want ik wenje yn Ljouwert, mei myn hûntsje en dan kom ik by in hiele moaie sporthal del. En dan sjoch ik in prachtich graffiti keunstwurk, dêr stiet dyn namme op, hè? Ja, moai hè? Ja. Ja, even shout-out to Demo One, dy hat dat maakt foar my. En ja, dat fyn ik in ear dat dat, dat near wurdt set en dat it der ek noch staat. Ja, fyn ik echt hiel moai. Allinne yn myn waansin kin ik weinje. As mymspiler makke ik muorkes foar de feilichheid, foar de feilichheid, op plakken dat dat net wie. Hoe leeft de muzyk? Ik ha it idee dat der wer in enorme revival oan de gong is. Nou ja, it is eigenlik noait weg west, laat ik daarmee begjinne. Mar It piekt wer wat, hè? It is wol wer wat mear yn sicht, laat ik it sa sizze. En dat komt ek gewoan omdat je no fandaach de dei wat nieuwere stilen hawwe. Hast de hard techno, no, dy leune toch wol hiel erch wol op it ferleden fan de gabber in bytsje. Hè? Dat fine hun hiel moai. Dêrtroch komt der ek wer in hiele nieuwe, jongere generaasje. Dy komt wer wat mear zeg maar, yn it sicht by wat wy oait dienen. Dus ja, it is wol wer wat mear yn sicht. En dat komt natuerlik ek in bytsje de Joost. Dy hat dêr natuerlik ek wol in bytsje wat oan bydragen. Oh, in bytsje behoarlik. Ja, seker wol. It binne in pear tellen, mar toch, it hat wol yndruk makke. Ja, seker ek. En it leuke is, dy jonge, dy, no, dat is net iemand dy gebrûkt dat foar eigen gewin, mar hy hâldt der ek echt fan. Kyk, en dan makket it net sa gimmick, mar dat makket it just wat serieuzer. En wat dat dan giet, hat Joost in goede dienst bewezen. Sielju foar my op 'e gekte yn myn holle. Wat hasto dien mei dit projekt? No, wat ha ik eigenlik dien? Ik ha, ik bin benaderd eigenlik om in stikje fertaling te bringen, tink ik, tusken aswol de Fryske dichters en de hardcore producers. It is natuerlik wol sa dat wy in wat oare soart muzyk hawwe. It is by ús faak wat koarter en ek wat strakker en it moat ek allegear net wat mear yn it geril. En de útdaging lag eigenlik om zeg maar, de siel fan de dichters, om dat moai te laten flowen oer dy hardcore. En ik tink wat dat betreft mei dizze keunstners is dat aardich goed lukt. It is de tiid fan Moeders Brekhammer! En dat is eigenlik in bytsje myn rol west. Ik wie dêr wat oersichtlik yn. En ik koe hjir en dêr koe ik wat advys jaan. En wat dingen wat tichter by elkoar bringe as it miskien net even hielendal dúdlik wie. Ja, en úteinlik hawwe we in prachtich produkt krigen hjir. Ja, ik fyn it fantastysk goed. Ik gean live hjir yn dizze studio in part fan meikrije yn ieder gefal. Even nei jesels, 2025, wat moat it bringe? No ja, sowieso sit ik dit jier... Bist in bytsje old school wurden, bro. Mar dat heart derby, dan komst net oan, hè? Ja, ik bin ek in âlde lul. Dat is it. Mar dat makket ek hielendal net út. It is hartstikke moai, toch, dat we der noch steeds it meie dwaan. Dus, We're still going strong. Still going strong. Young boy dy elke dei ûnderweis mei syn rjochter fiif totdat syn baas his tsjin him sei dat hy in oare baan gie sykje. Hy wie fierstente faak brak, koe net normaal mear funksjonearje en yn 't wykein gong hy noch wat hurder dan dat platte wike. Ik wol Ik wol Ik wol Ik wol No, dit jier komme der wol in oantal moaie dingen oan. Fandaach is tafallich net in nije track fan my útkommen, samen mei Dr. Peacock The Future. Dat is de single fan myn nije album. Myn nije album dy komt út 31 januari. Dus ja, dêr kin ik no toch wol even metien even de oandacht op fêstigje. En dan dit jier, ja, 30 jier The Mouth of Madness. En dêr wol ik wol wat oandacht oan bestede. Der binne wat dingen wêr't we oer sprekke. Ik hoopje in moai feest te jaan. Wêrby't ik toch myn hiele histoarje wat kin litte sjen. Hè, fanôf it begjin oant en mei zeg maar, wat ik fandaach de dei doch mei Dr. Peacock. En no ja, dat moat ek wol moaie dingen wurde. Dêr wol ik ek DJ Uzi, dy't natuerlik ek hjir út Leeuwarden komt, wol ik der ek by betrekke. En dan, no ja, we sjogge it allegear wol. Mar der komme hiel moaie dingen oan. It wurdt gewoan wer in moai jier. It wurdt in moai jier.